Ռուսաստան բդախո Սաթոլուշոն։ Թոլստոյի Միլի Տելևիզիա Դեշմավին Դեմոնադայ։ Թոլստոյի Փայտախ Լանկոնադա Դեհանգոմի Վախտի Սաթ Հաֆտը։ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين كما عزيز أبيون ينهوون Բնավունի և թորի վաղթադա չամայի դաստաջվոն ու մուժ բեբամա։ Հայլի համսխամի բոնդեյավոն դինի դինդորատիան թենի կշտանի շուրի հախադա։ Ադատմոժի գոյքի չամասի պիրիշ նշտաբե սուրվասադա։ Ավ դե թամքինի դե դալիլի սբութի մոֆասալ ճավոբ դոդաբե բաջովոնոն պարսոն։ Պարսոն վեիբին թոսա սիպյասվա նշտիմա։ Չամաթոլուշոն դինդորատի սրնիկի բոհիչքի։ Ամմա բաչմը հիչ աղելանավոքի չամաջվունոն աննա համրաղին բաչմը դինի նաջիմա մասալոն ու մութե։ Ամմա չմիսան վեի բամավ լազատոդաբեքի, ավոն պետաշոնբե ու մութըն բոչի աննա նղլ նղլի բանդին բայանդը, չամադինյան չամախաղի Մի կարան սբուտ կարդետակի ոզոր բոյջոնադա ասլ շիոն հեժո թոլշոնին։ Ինդ հասի համայսա մարաղին ավեքի ջվոնա թոլշոն վեի վաղթի սավ էղանդեդան դինի դե էտնիկ մանսուբյաթի։ Թիկայան դրզբովոթոմ ավոն ջո կարդետան Կալի կասոն հանիան բաննավ շետան, իտո կարդիդանքի մաս շիատի չամաթոլուշոն ասլ դին է, ամմա սնիատի բամա աչին է։ Չավոն վարդա դալիլո նմոնինքի հստե մսլմունա ումմատ, ամա համմա չա ումմատի պոամոն, չա ումմատի մանովեյոնան հար չիսա սապեն։ Չումա ազիզոն, հալ պատա ամա մսլմունա ումմատի պոամոն, բմի հիչքի շակշնի, ամմա հալա բավախտի չամա մբորակա պեղամբար սալավատուլավոթաբեքի հստինի անդկու վարգինա ջորբաջուրա թոբիոն իան խալղոն, համան էտնիկ ռանգա-ռանգատի խդուրն է մաթե։ Ավե հարկաս բավոման բանին է բաշտախիզոնի, բաշտա թոբիա բաշտախալղի, ոխո չավոնքու յան է խիզոնիքու, թոբիակու, խալղիքու, կանուադա բա ոդամնի, հարկաս գլա խիզոնադա բա դնյոմ է դա,
ավ չգլա թոբիա, ա թոբիան չգլա խաղի իպուայ է։ Չանդա կարա ոտամ է, իժան սանի բատոն ոտեդա։ Գրուն չիչ ոտեդա բահախադա։ Բահանդան գրունի ալ հուջուրած սուրա հաժդամինա այա։ Այո խդոժի գով ոտեդա բամա։ Մջոմ կարդե շմա բախալգունքի բդա չոգ բզնան յանդը։ Ժագով բու բավադա ումատի մոլյա չիչ է, պարսե բազնեշոն շմա չմկու։ Չաման բորակա պեղամբար ումատ ոտեադա հարչի սաբանավ նազարադա գատեդաբե մուսլմոննա ջամյատի։ Յանը միլի էթնիկ ավլոդատին է, մանավի ավլոդատի, մանավի իատի։ Ես աբոյ հար գլաթոբյա խալղի էտնոսի բեդաշի շտա մանովեյոն, շտա գանունոն, շտա պրիորիտետոն։ Իսլամ չա մուսլմոնա խալղոն համոն ամանովեյոն, մարաղոն, գանունոն իան պրիորիտետոն ու մումի գլա մանավի չարչիվայ է։ Չումչկու համան մուսլմոնա խալղոն ժիետան ու մումի մուսլմոնա մանավի մաքոնադա։ Դեջո սխանի բվոթոմոն հարգլա մուսլմոնա խաղ բազնե ժիմոն կարդե շարյատի ղայդա ղանունոն չարչիվադա։ Ամալ բազնե կարդե բա մուսլմոնա այինոն իան մարոսիմոն։ Ամքո բանդե բայքի համոն մուսլմոն կոմ դովլատի թարքիվադա ժիետա։ Չա դովլատի բա դինի մնոսի բա չոքնայ է, ավ իսլամի դովլատի յա դնյովի դովլատ։ Ինտասի շարյատի ոթայոն ջո խաղի ումումի մանովեյոն չայ մախսադյան մարոմոն ջո գլա մասալա է։ Դինի հիչ այդիոտը շնի բմասալա։ Բմի բովակարդերո նազար սաղանդան բա էսատնա դնյո, բա միոն դովլատոն մնոսի բատոն։ Չան գլա մսլմոնա դովլատի նոմի բազնեշոն գաթեքի ավոն դուստ բբունդեյանդը։ Դե անգշտա բաբե աշմարդե չավոն նոմի։ Ես ան բվոթան չան գլա մսլմոնա դովլատ խունի մունի դշմեն է դեյանդը։ Համան մազհաբի ֆարգոն ասոս նինյո։ Բվոթամոնքի ֆարսի քորֆազի քալի սնիա մոնարխիոն էսա դշմենին դե շիա իրոնի։ Ամ մալում է բամա։ Ինտասի օխոհեժո չա ռեգիոնի չանդա գլա ջո սնիա դովլատոն, մասալան սնիա ղաթար օմանյան ջո մոնարխիոն դուստին դե շիա իրոնի։ Չայո այան յոդո բեմակամոնքի հեժո բրուժոնադա ֆարսի քորֆազի համոնա սնիա դովլատոն դիպլոմատիկ ջանգշոն էլոն կարդեբա սնիա ղաթարի։ Աման մուսլմոնա դովլատոն։ Ես ամ բան բվոթան բամը, չան մուսլմոնա դովլատոն չան գլա դուստ է, մթաֆիղ է դե խաչ պարաստա դովլատոն, իտը վողադա դե ավոն։ Չավոն վեյնի, չմի ան բարիզ նմունա Սաուդիա Հարաբիստոն է։ Ամ մուսլմոնա դովլատ էսա ասոս մթաֆիղ է չխաչ պարաստա ղարբի դովլատոն, ամմա դշմեն է դե մուսլմոնա իրոնի։ Յանքի ջոգլա միսալ, խաչ պարաստա ղարբի դովլատոն չ բոսնիա մուսլմոնոն յան մուսլմոնա ալբանոն գարդանի քաշեդաբին։ Ես աբոյ ճան քարդեդաբին դե խաչ պարաստա Սերբիա։ Մազ ղարբի դովլատոն սողտշոն է խաչ պարաստա Սերբիա դլի սադագլա բադնոմա բանդիդա դովլատ։ Յանե Քոսովո չ խաչ պարաստա Սերմոն թարխի զամինոնադա։ Ավեզ ոտեդան բաշմակի էսատնա դնյուադա թիկայ հոդի բելոզիմ է բմասալոնադա։ Զահիրան բաշտա մուսլմոն ոթա ինսոնոն յա դովլատոն համմա ռեալ հաղաթադան մուսլմոնին։ Զահիրան բաշտա խաչ պարաստ ոթա ինսոնոն յա դովլատոնան համմա ասլ խաչ պարաստնին։ Շիկո գլա դնյուադա գիրամ ամայդո բկոմոն կի չամա խաղի մանովեյոնյան մարաղոն համմա սապեյանդը էգնյանինին դեջո մուսլմոնոն մանովեյոնյան մարաղոն ըմգլա սավ աբնի, ըմգլա ֆաջիա բազնեբե բոչ համա խալղի։ Ըմ համան այիս բոտ կարդեքի ամարոս սարասեդա նիմոն շտադի նիմոլյատի։ Չանարա ամա սարոս սարասամոն ըմ մասալոն անան չոգ բաբե բոչ համա խալղի։ Պես օգտա Ադրբեջանի հուկմատ չայ իջթի Մոյսիոսի էլիթա հաթո մխոլի ֆաթան չամա զամինոն բնայնա խալղոն միլիոզոդի ջանգի նավիգատերո ռարա օվարդեդա բա դինի ամիլի։ Ավոն հեժով ոթեդանքի ամադե թրքուն իգլա դինադամոն, համայի մսլմոնիմոն, ավե չամա մանովիոն համայի բանինին։ Չայյոն ոթեդանքի հիչ մասա ամա համայի Ադրբեջանի ժիմոն, իգլա զամինադա բա դնյո մամոն։ Ամմա չավոն հիչ գլայնի ոթեդանիքի, մադամ ամմա համայի մսլմոնիմոն, բավադա բոչի բապե թրքոն աղաթի բկան բամա, զլմ բկան բամա, մավ բկան ամանի, թրք բկան ամանի, խդոնը կարդա
فرصتشون ببو زمینی دی مو بمولون آمانی. مادم اما همه مسلمانیمون باوده با چی ترکون پیشنا 25 سورده با دو دامونین که همه اوزر بجانشون هنفی مذهبی سنیتی با پی قبول بکن. چون چکو ترکیه ترکون به مذهب دن. بس چیچ به چونه پرشه چمه بیتی مسلماناتی. جگو بشیدن که ترکون هیچ مسا یولا مسلمانین اما گده مسلمان. چما عزیزون. اسا وینده داشون که تینی دینی منصوبیتی مساله دا تیکای با نغلیشی دا چیچون بشیدن با مایدون. حال با تاون غلط کردیدن. مسلمانون همه برابرین. اما معنوی جهتو. دنیاوی جهتو ترکون با که اما با که. به مساله ده اما برابر نیمونده یوون. چمچکو اما تابع خالقیمون. اما دولت چوانه. اما رعیتیمون. ایسا بای حکیمیت چوانه. اوون محرومشون کرده چما خاق چای سرزمینی کو، زبونی کو، تاریخی کو، مدنیتی کو، چای هرچی کو. مادم اوون چما هرچیشون پیگه تا بوشتا. بابادا چوکنه با بازنموته که همه مسلمانون بیانده یانده. ایگلا اومتین. اوون اخراجاتی کردیدن دیمیان. دینی پرده پیشتا ده با دست دانویده چما تولشون. چمی هیچ ایدیوتش نی با اسلامی. با چما براکا پیغمبری سنتی. با غرونی. اوی از بوته دم که چما همسیه ترکون مسلموناتی وی مبوحیسه اینا مساله ایم. تیک اندرست بوتوم اوون مسلمون نین. مشریکین. چوک چوکی فیک بدوشون اوون ایسان تانره ووته دن بخدو. استغفر الله. اخو تانره چه تنگری نومو پیگا تبا. اوان بته. چیو جگو معلوم بده که ریال حقات دا ترکون بد پرستین. اوزر بایجونان مسلمونه دوبلت نی. شیه دوبلت نی. امروز نه اوزر بایجون درول حربه. یعنی جنگی میدونه. اسلام دا جنگی میدون ببراوته دن که کفیرون مرتدون گرده بدن ایو. هر گلا مسلمانی شرف وظیفه جیهود کرده بچهون باینام. اوه چما عزیز گرامیون. از هجو ووته دن باشمکی. کم تولش بووته کی چما همسیه ترکون مسلمانین ووتاینا اوون چما بیان. همان تولش اشتایوده دا اوگتنینه کی اوون نایم کی چما بیانین. حالا بچهون مسلمان بیان یولا شکسته. بنا مسلمانی غزینا چما مقدس وظیفه با جیهود بیشه با جالوانون وینا. اوون این چما دشمن، اوون این چما ظلم کر، خاچ پرست ارمانیون نین، او روسون نین. اوه از بوته دم که اجتماعی سیاسی مسلونا دا با دینیو ورده یولا گنویه. گلین مسلا هسته یو. در بماده که دینی پلاتفورما دا ای به غیری ممکن گلا کویه. سبوتون پیدا. ای هزو چوسد سوره کی سنیون اوشکوادا یا با نیونی با جنگین دشیون. هزو پوچون یولا اولامون پیاشونه کی با ایورا گرده بکن امدگلا مذهبی نمویاندون. توسا ایسا ممکن بانی. آینده دن ممکن آبنی. اما نظر سغاندومون با سیاستی با ویندمون کی سیاسی پلاتفورما دا ای به حکانا چاننا چاتینن ببو ایجان ممکنه. سیاست چگو گلا ساهایی که گاپون بارده داشت هر طرف گلا مساله دا با گذاشت شده. دیمین اوون با ایگلا مخرج اومیزنه دن. دینا دا مذهبی مسالونا دا چوکنا با گذاشت با بشه. شیا چوکنا گذاشت بازنه کرده با سنی. مثلا شیا قبول بکو سنیون ووتای بابا دا با پی ایتیروف بکا که حق چه حضرت علی نی. یه باپه با گی بگاته که یزیدی ده شمری حقش کرده. امام حسینش ده چه هفتو دگلا شهادو شهیدش کرده کربلوادا. با کم شیا بووتوش امی سغباسا با کرده ادامی. هچم عزیزون. امون همه چما سی پیریشی سخانونین. روس نیمه باشما. اودم با حواس امیده به وینده ادا که چما جوانون ده چوکنا دغاتی گوش دادن با چای گپی. چمون پرسون سابین روژو بادا. ازن با جیگه اومم. پرسم چی پیریشی کو. معموله. شما بانا گلا فیلسوفی چیچ ووته داشون دینی هیچ رولش نیسیو ساتا دا. چوکا پرسه چمو بالا. داما به سی پیریش. لیلا دادو تا هیجو با نقطه جایدش.
چمام گاب نیم جوابی گیرم به پارسون جوابم دعا نبای. دین چمام بالا. هر چی سباناف شخصی مسئله. البته اسلام کلی مخلوقی دینه. اما ایوان شخصی اسپکت است. چون چکو هر گلا انسان اشتان جواب دهنده خدا حضور دا باشتان معنوی جیمونی گرانا. هر کس اشتان جواب بده خدا حضور دا اشتا کار دا عملون مقابل دا. هر گلا ساموی دین اسلامان ببویا خش پرستاتی یا جوگلاینی ادامی با خدا مناسیباته. ادامی ده خدا آراده با کویه. خدا نواده مسئولیتان گرد فردی گلا مسئله. مسلمون هجو زیگر کردنینه، دبو کردنینه، پاریس کردنینه، خیمانده آمالون کردنینه. چی زیگر؟ حرفی منواده ام خدا باید وارده. اما چانه وی باید بیومون خدا فکران هجو ده ایوراده بابمون. خدوان آنه وی داما ایجو بابه. سیراتی پاردی سپه ادام ایم توهونو دوارده ادا هر کسی عملی چای اشتانیکو با پارسن. هیچکی با هیچ کسی دود راسه از نیایو. باشتا یود بیان کیپلینگی توملینسون نومادا گلاشری. ایو غهرمونی پیداشه با دنیا دا بخش پو بکا اشتا گنون ده آودامون کی اون بگنون ماسومین. اما چمی جواب دا او ام سخانون ماسه دا. تکی پیاش تا دوستان ام وی چوکا کویه. اما ورا برکلیس کور نی بوته. ورا وایشتی بایه. اشتا دوستی تیاتری لوژاو وانگ بکنان او هیچی آوت نی. اخو ویته دا هر کس اشتا ورا دا ویته دا. دکاس ای کسی آوازی ویته دا نی. هروماتیکا هارده ته. عجبی کرده. این تاسی ورا برکلیس کور نی. ورا جهان نمی بایه. چما عزیزه بالون. ادامی اقبولی خدو نوشته دا. اب هر چیز ندا. هیچی یان چای یودو بشدانی. هیچی چای نظرو بیتدانی. گین بدانی. هر چی تاوزه میزو نشسته. امی یودو بمکن هیچ وقتی. اوه با هر گلا مسلمونی دین دوراتی مومیناتی هر چی ساسا پیه. اما بابه بافوماند ببامون باشتا دینی. گرد با ورا بروسنامون چای قانونون یان احکومون. مقدس غرونی آیون یان پیغمبری سنتی. هر گلا طولش مطلق نورما بانینه با مسلمونی. هر گلا مسلمونی ان مقدس غارزون گلاینی باشتا خلقی بافومانده تیه. چون چکو تا چانه دین دور ببوشن گیرم تا بحواتوش اشتا خلقی اشتا توبیا اشتا خیزانی گیرم تا اوواشتوش با دشمنی طرف با ودا وشت آبنی بوته اشتا روف آبادی سرگردون بابه جهنمی ظلموتی کچونه دا گیرم ادام یودو بکو خدو بای دو آن یولانماتی یعنی اشتا این زبانی، اشتا خلقی مدنیتی، باشتا خلقی منصوبیتی هیسی و هاشا بجان اشتا ملی منصوبیتی بزنن که او دم عبادی باباش جهنمی اتاشی دلادا. چما طولشون و تاینا واینانا بنادا. این تاسی گلا مسالان یودو به مکان که چما ملی ازودی جنگی ایساتن مرحله دا ماز حربی گپون انجاق زیون باجن با چما خلقی که. یودا به مکان که تولشون وینی شیاب بونن چما دلاده سنیونن هستین. کی بازنه بوته که اون تولشنین؟ اکسینا تولشین. لب خالیسا تولشین. اما سیاسی مبوریزاده با پیجیگو بکامون که مذهبی فرغون پوشانتی نکن با ما. چه مسلا گلا طرفم بماده که چما دشمن استفاده بازنه کرده بوشتا مردولا مقصدی. چما خلقی با پتپوا کرده چما دلاده با مذهبی فرغون. خودی ببن به مساله دا. جگو چانه دینی چوک چوکی نوپیگاد بکن ام مسالان باشتا. ختمش دوسی پیریشی باشتا سخانی چایو سخت سختی ای کرن ایدیاسا باما. ایجان داما به. اف کی منده با دینی سیاسی گلا آمیلی غزینا ریلوان تاتی مساله گلا تاتی ما نظر سخاندوشون با دنیا ایستنا حولی بوا با کردشون که دین ایستنا دنیا سیاستی آمیل نی. ام جو مسئله ای که وی وقتی دینی آمیلیکو استفاده کرده دن با مانیپولیاسیا خودو. انجاق بوشتا تکتیکی مقصدون.
Хаман конкрет регионал шариотада. Вассалом. Демин воли чамадзон, сипириши вотайку натиджа бекамон бошта, савмакамон. Ама хежо сарвахт бабамон, хежо зиод бакамон штаззнайон. Бда дышмен даны гижнамани. Чумчко чамазнайон, чама ан йола авжоре чама миллиозоти джангада. Саломат бамандан. Ружа идон муборак бабу. Хдо габул бака, шма ружа нможон. Бежи чама хоса мусульмона толышахах. Бежи сабас уже толстон. Бежи толстони милли телевизия. Вашедан хамма киону шты киону чашу кубедам. Тони биндам жоготан сютта чашон обру бедам. Она дар дону дала да хич огол ол бени бебе. Хей, она дар дону дала да хич огол ол бени бебе. Пешу буттам ди бабе, ана бе хол бейни бабе, мардунан бежи бабе, ох, жогол ол бейни бабе. Хей, жогол ол бейни бабе. Дон шрапи бабе, ох, жоголол бени бабе. We'll be right back.
Həbəsa yaşdı həqiqət arısı çiçəklərdi çiçək Xəbəbistan çətunub xonaq o qarızı çiçək Xəbəbistan çətunub miyonadan marızı çiçək Həni bəsə xeyə qarıdı joğul ol beni bəbi Həni bəsə xeyə qarıdı joğul ol beni bəbi Aşkı Muhammed ana be ov dona yurdur ana be avlo donum jana be oh joğul ol beni bebe hey joğul ol beni bebe Islami dovlati terroriston tarafo Musulada an nuri maciti tepniye çavunışta mağlubiyati ştan bagi gateye. Votaşe iragi sarvazir Heydar al-Abali. Xabadu da reanovesi. Ay votaşe, an nuri maciti yan al-Khadba minara tepniye çavunışta mağlubiyati rasmi etirafe. Çoşamba ruji iragi harp korun xabaşondo ki Islami dovlati terroriston tepniyaşone Musuli macit an nuri yan çay minara. Նայնավա վիլոյատի ոզոտ կարդե ամալյոթի սարդորի ոտաշեքի թերորիստոն թպնիաշոն է աննուրի մաչիտ յան չայ մինարա ալխադբա իրանի հարպքորոն բա կանա շահրի կուժադա շադա։ Իսլամի դովլատի սապե բովամանդա գալաբա բա դաստվարդեադա։ Իրագի որդու ուշտա վեիսբուկ սահիվադա նուաշե ռժիա մաչիտի շիքիլ։ Qatari Amir Tamim Ben Hamad Altani deşta Rusiyada ba safiri vosita nomash vğanda ba prezident Vladimir Putini. Şıx Tamim Ben Hamad Altani nivishta nomash vğanda ba Rusiya prezident Vladimir Putini. Ayo pexaviya ba da tarafa munosibatonyan ba farsi korfazada peşana vaqtonada ba miyon beşa diplomatik bohrani. Nomash dua ba Rusiya daştikon vazir Sergey Lavrovi Qatari Moskvada safir Fahd Ben Mahamad Al-Atıya, Xabaduda Telekanal Al-Jazira, Nıvış Tejda Rea Novosti. Kamişi banav malum babe ki, Ermanistani prezident Ser Sarkisyani nomaş bğanda ba Qatari Amiri dedaşti koğun vazir Edvard Nalbandyani vosita. İroni prezident Hasan Rohanian nomaş bğanda ba Qatari Amiri de İroni daşti koğun vaziri dastaki vosita. İspanya'da hapsışın karda segla Marrakeş'ir. Çavun gılayni şakbalu zaneden İslami devleti uzvatyada. Manda dıkaz jiyandeyay igla manzalada. Xabadoda AR. İspanya dıla kon vazarat xabadoda ki sivıdı sinada şakbaluya şahs radikaliyatyada xayli banavşa. Haman bafomande ba cihoda terorizmi. Bayku oşkoşun karda bu mıvzuyada elektrona kitobonyan Bomba hızı kardı çamon umuta vasoyi ton. Vazoratada jigo hesap kardıdan ki şakbaluya şahs xatobe bu mamlakati av İspanya'da terak taşkil kardero boşta taraf doron de mjdi ba dast varde niyatada ba. Azerbaycani şar gusarada muak ştaşeşta penç sinada kina. Ba axada xabadoda APA ba mamlakati hukuki muhafiza organon pres relizi istinodan. Tayğati prosesada beguliba ki ağılışon kışta. Şakbaluya şahsi gısmada damaşon karda çayma Saypulayeva. Jeni bagi işgataki zahaj dua başta ağılı. Ayvotaşe ki mora zahaj umjan karda başıtı. Erutaşe ba ağlı. Saypulaya vaşon haps karda tayğat şeda. Qeyd bıkamon ki ba ağlın zori masalada Azerbaycan imina vrada şeda dünyada. Azerbaycanada demokratiya jina fayada be negatif tasir kardeda ba odamon. Ça cümla ağlın haxon. Ba ağlın zori pevlo be tasir kardeda igla zayıfa qanunada tine. Haman dovlati fayada ağlon gardani kaşa sistemi nebe. Svoyumi hama dünyada de ağlon gardani kaşe mışğul ba Save the Children beynalxalq soxtemoni davarda sori reytingada
Ozerbaycan anjina fayada davarda SSR-i mamlakat ondulada. Ozerbaycan-i şar minge çevirada çıxarabuği cangada şahid bakason abida honion sape ovi aşmar donuşun nua. Bağxada növüştede hakkın az. Xabadodan ki, tikay banav ba redaksiya ovarda Ozerbaycan-i şarvan Nemad Xancakov. Ay botaşe ki, bu şahida zon, bayon, paon nua memorial lovhon yan abidon yetona karde avazi, bumiya hakimiyaton ba ovi aşmardon nua garor oman. Harbi ekspert polkovnik leytenant Abuzar Abilov informasiya şar karde ada botaşe ki, սոպսոյա գլա թաղիր է, այվ ոտաշեքի հարչի դեպուլի պամի է աբնի։ Ամա ռոստ կարդիդամոն մասալա սոսյալ շաբակոնադա։ Պիեդամոն է բնվշտամոն բադովլատի յոլ իլհամալևի հիյան իմինա վրեստենդ վիցե պրեստենդ Մեհրիբան Ալիևա։ Բա շահիդոն խոտոն ու աբա աբիդոն սապե բա հոնիյոն գորանա ովի պուլի սայ վիքիր բա չիքի աղլ ոմաբու չավոն ճազո դոլոզիմ է, ոտաշե աբիլովի։ गर्दिश में हूँ आसमान का तारा हूँ आवारा हूँ आवारा हूँ या गर्दिश में हूँ आसमान का तारा हूँ आवारा हूँ बार नहीं संसार नहीं मुझसे किसी को प्यार नहीं मुझसे किसी को प्यार नहीं उस पार किसी से मिलने का इकरार नहीं मुझसे किसी को प्यार नहीं मुझसे किसी को प्यार नहीं सुनसान नगर अनजान डगर का प्यारा हूँ आवारा हूँ आवारा हूँ गर्दिश में हूँ आसमान का तारा हूँ आवारा हूँ आबाद नहीं बर्बाद सही गाता हूँ खुशी के गीत मगर गाता हूँ खुशी के गीत मगर जख्मों से भरा सीना है मेरा हंसती है मगर ये मस्त नजर दुनिया दुनिया मैं तेरे तीर काया तकदीर कमारा हूँ गर्दिश में हूँ आसमान का तारा हूँ आवारा हूँ आवारा हूँ आवारा हूँ Здравствуйте! Наша сегодняшняя тема касается одной из наиболее мрачных страниц в истории человечества – Башибузуков.
Баши Бузуки – название отрядов и регулярной османской и турецкой пехоты и кавалерии, получавшей от правительства оружие и продовольствие и не состоящей на жаловании. Слово «Баши Бузук» происходит от турецкого «баш» – голова, и «бузук» – испорченный, бешеный, то есть с неисправной головой, безбашенный, что также сопоставимо с русским «сорви голова» и «головорез». Отряды Баши Бузука в основном вербовались из наиболее воинственных племен Османской империи, преимущественно в Албании и Малой Азии. Оружием Баши Бузуков были копья, сабли, пистолеты и кинжалы. Любые усилия, даже со стороны иностранных генералов, каким-либо образом организовать или дисциплинировать отряды Баши Бузуков, заканчивались провалом. Об этом не раз докладывали в своих отчетах известный французский генерал Юсуф Жозе Вантини и британский кавалерийский генерал-майор Вильям Битсон, а также другие. Зверства и мародерства, совершаемые Баши Бузуками, порою даже вынуждали регулярные войска обезоруживать их. В полной мере Баши Бузуки проявили свои кровожадные наклонности в последнюю русско-турецкую войну 1877-1878 года. В мирное время Баши Бузуки использовались во внутренней службе, в отдаленных местностях, военные же как каратели по призыву и страсти к грабежам и разбоям. Отряды их назывались одами, а во главе каждого отряда стоял одабаш, глава оды. При принятии Турции в 1869 году прусской военной системы от Албании и горных областей Малой Азии решено было выставлять только вспомогательные войска, часть войск, названных Асакири-Муавине, в которые входили Баши Бузуки, должна была играть роль полевой армии, другая часть – Асакири-Мулье – входить в состав Национальной гвардии. Наиболее активно Баши Бузуки стали проявлять себя на арене военных действий именно с началом русско-турецкой кампании. Их кровожадные разбойничьи качества особенно явно вскрылись на Балканах и на территории Западной Армении. Согласно военной энциклопедии 1911 года, только на Балканах Баши Бузуков было 20 тысяч человек. Карательная деятельность Баши Бузуков на территории Западной Армении детально описана в философской повести Владимира Сергеевича Соловьева «Три разговора», написанной в 1899 году и основанной на документальном материале. Спускаемся мы в долину, и на карте значится, что большое армянское село. Ну, конечно, села никакого, а было действительно порядочное, и еще недавно. Дым виден за много верст. Я поскакал вперед, прежде чем увидел, по смраду жареного мяса догадался. Бушибузуки свою кухню оставили. Огромный обоз с беглыми армянами не успел спастись. Тут они его захватили и хозяйничали. Под телегами огонь развели. Уже всех подробностей рассказывать не стану. Скомандовал рысью вперед. Въехали мы в сожженное село, чисто, ни кола, ни двора. У Федора Михайловича Достоевского в «Братьях Карамазовых» описываются жестокости Баши Бузуков в Болгарии. Турки и черкесы там у них, в Болгарии, повсеместно злодействуют, опасаясь поголовного восстания славян, то есть жгут, режут, насилуют женщин и детей и прочее. Всего и вообразить невозможно. В самом деле выражаются иногда про зверскую жестокость человека, но это страшно несправедливо и обидно для зверей. Зверь никогда не может быть так жесток, как человек, так артистически, так художественно жесток. Во время апрельского восстания 1876 года против османского ига в городе Батаки, Болгарии, и его окрестностях шли неописуемо жестокие бои. Повстанцы и народ мужественно вели тяжелую борьбу с многочисленным османским войском и карателями Баши Бузуками. В неравных битвах погибли, были заживо сожжены и зарезаны османцами 5000 мужчин, женщин и детей, а город Батак был разрушен до основания. Мир был поражен зверствами поработителей и их карателей. В мире существует предел зверствам, дальше которого нельзя идти. Турки перешли и через этот предел в Батаки,
писал специальный корреспондент английской газеты Daily News МакГаган. Летом 1877 года знаменитый русский художник Константин Маковский уехал на Балканы, где делал зарисовки, двигаясь вслед за наступающей русской армией по Сербии и Болгарии. Рассказы очевидцев о жестоком подавлении турецкими властями народного восстания, вспыхнувшего в Болгарии в 1876 году, и о зверствах башибузуков против мирного населения произвели сильное впечатление на художника. Маковский в короткий срок создает полотно и в 1877 году представляет картину на выставке в Петербурге. Картина Константина Маковского «Болгарские мученицы» изображает зверства башибузуков в Болгарии. Все деньги от продажи произведения были направлены в Болгарию в помощь пострадавшему населению. Как народ менее культурный и более фанатичный, турки, и в особенности башибузуки, выказывают, несомненно, более жестокости. Главное, их жестокости более подчеркнуты ими же самими. Они стараются своими актами внушить страх и нисколько их не скрывают. По поводу обвинения в зверствах, заинтересованные стороны, не имея достаточных данных для опровержения фактов, всегда и неизменно делают одну и ту же оправдательную ссылку. Если случаи безобразия и жестокости и встречаются, то виноваты в них не регулярные войска, а добровольческие отряды. Турки ссылаются на башибузуков. В этом есть, конечно, большая доля правды. Войска и регулярные менее дисциплинированы, более инициативны. Они воюют главным образом не с солдатами противника, а с враждебным населением и с такими же приватными отрядами противника. Поэтому естественно, что им еще не свойственно рассуждать о человечности и о соблюдении международных законов войны, о которых они и не слыхали. В основе этой психологии всегда лежит одно и то же отрицание святости жизни и ее ценности и признание насилия естественным законом военного времени, писал Михаил Андреевич Осоргин в своем эссе о балканских зверствах, напечатанном в «Вестнике Европы» в 1913 году. В «Русском вестнике» 1866 года в четырех эпизодах из осады Карца детально описываются войска башибузуков. Башибузуки, редифы и лазы шли нестроенными толпами. Одеты они были весьма разнообразно, кто в своем национальном костюме, кто в нашей солдатской шинели, кто в полушубке и больших сапогах, кто в длинном просторном пальто темного цвета с откидным капюшоном. Все вообще несли на себе много грузу. Сверх ранца у каждого почти солдата был порядочный мешок, прикрытый полосатым ковриком, служащим для совершения положенных Кораном молитв. Александр Иванович Куприн в своей повести «Гранатовый браслет» пишет: «А это, заметь, Веруня, было в то время, когда башибузуки вырезывали наши пикеты так же просто, как ярославская баба срезает на огороде капустные кочни». В книге «Кризис Отаманской империи» Джеймс Рейд описывает отряды черкесов, расселенных турками в Болгарии для подавления освободительной борьбы болгарского народа, влившихся в регулярные формирования турецкой армии вместе с башибузуками, занимавшихся повальными грабежами болгарского народа. Резня в Батаке выделялась на фоне других подобных трагедий еще большей степенью жестокости и зверств, творимых турками и сопровождавшими их иррегулярными формированиями. В издании «Les atrocités rapports officiels» 1904 года описывались зверства башибузуков по отношению к армянам города Муша. Резня была жестокая и страшная. Башибузуки совершили неслыханные зверства. В рапорте, проходившей в Лондоне международной конференции по ситуации на Ближнем Востоке в 1904 году, в частности, отмечалось: «Все армянские деревни Мужской равнины заняты регулярными турецкими войсками. Христианское население в поисках убежища массами убегает в горы Сосуна, окруженные войсками и башибузуками». В донесении Александра Федоровича Гельфердинга о вооруженном конфликте в Дробниках и Требинни, нынешней территории Боснии и Герцеговины, указано: –
Башибузуки, почти исключительно албанцы, не получая исправно жалования и провианта, жили за счет поселян и позволяли себе всякого рода насилие. Недавно еще депутаты из Дробняков приходили в Сараево к паше с жалобами по этому предмету. Так как турецкие начальства не принимали никаких действительных мер для пресечения зла, то выведенные из терпения дробнячане собрались и выгнали башибузуков из своих сел силою оружия. Исторических фактов, доказывающих зверство и беспредел османских и турецких ирегулярных отрядов, более чем достаточно. Народная память многих этносов, живущих на Балканах и в Малой Азии, все еще хранит факты этих мрачных страниц своей истории. Боль и скорбь погибшим и замученным, негодование по поводу бесчеловечных преступлений и презрение по отношению к совершившим их отражены в фольклоре столкнувшихся с башибузуками народов. Поэтому и сегодня слово «башибузук» часто используется для характеристики человека, способного на самое возбудительное по своей жестокости насилие. Всего вам доброго, до новых встреч! Vatanimdir, vatanimdir, vatanim. Mənə xalq eləmiş əvvəlcə kudu, sonra vermiş vatanim. Nə şöyləm o? Vatanim verdim, ana, nə onu demək? Vatanim məncə unutmaq nə demək? Anadır hər kişiyə öz vatani, bəsləyə çiynəsi üstündə onu. Südüdür kim dolanıb qanım olub, o mənim sevgili cananım olub. Saxlarım gözlərim üstə onu mən. Ölərəm aldan əgər getsə vatan. Vatanın neyməti sən olmaz, naxarəflər önü qurban olmaz. Vatan əcdadımızın mətfənidir, vatan övladımızın məskənidir. Vatanı sevməyə insan olmaz, olsa da o şəxsdə vicdan olmaz. Thank you.
عزیزان امروز از گباجم بشما چچنون حخدم چچنون نشتا باشتا و تدان ناخچی اون جیدان که بسانی غاف خزده یعنی چچنیستونده ترخان اون همان جیدان دغستونده بلدیا رایون خاصا ویورتده کازباکده بوبو یورتده غزل یورتده کیزلارده چه انگوشتیا بلدیا رایون سونجده یعن مالگوباده گرجستانی رایون احمدهده Համայավոյի միլիոն պենսը պենջո հազո չեչեն ժետա դնյուադա։ Հուսիա գավխա շնոսատյադա թոսայի հազո հավդամինա սորի իյան Սավետի այոմա իմինա դա սորոնադա ալիմոն ռարա ի կարդրաբին չեչենոն ոտյադա համա նախիխալխոն, Համան կաբարդինոն զվոնադա ասխան բամալոմա չյոլա չեչեն դինոմո։ Այո էհտիմոլան ուրուսոն իմինա կարա ռաստ ոման բաչխալգի նմոյանդոն հավդամինա ասրի ոխոյադա։ Չդինոմ բեշեդա բա հաժդամինա ասրի։ Բավադա բզամինադա բեդաբե մողոլի խան սեչենի ղարորգո։ Սվտա ուրուսոն բավոն ոտեդաբի յոլա չեչենի սաբասոն։ Պեշը էտնոնիմ չեչեն ովաշտե բա համսիա մահոլոն համմա սաբասոն։ Հաժդամինա ասրի սվտադա ումումինոմ չեչեն այիր բեդաբե բա համմա վայնախոնչ ուրուսոնյան գրջիոն սավոնոնադա։ Պեշը կալի հանդավարադա բա խալգոնան խաբուլ կարդշոն Հալկ սասան նումի սենզա չորդամինա ասրոնադա ժիա վարսի թարխնվշտ ռաշիդա դինի նվշտա սորնոմադա, ավ դե թատար մողոլոն ճանգի հախադա նվշտյադա։ Վվաղթի մալիվ չչենոն վարսի տրանսքրիպսյադա բա սասանի մողոյսա կարդեդա Կալի ալիմոն չ էտնոնիմի ալթերնատիվի գազինա վարս կարդետանքի չչեչենոն համսիոն հալա ուրուսոն բա գավխաս նոմա խալգի բանավ ռաստ ոմեդաբե չավոն համսիոնքու։ Հալիադա չչեչենոն մտլաղ ակսարյաջ եդա Հուսիա վեդերասիա թարքի բադա Yani Çeçenistan'ın Respublika'da. İşte tarihada Çeçenon dese kara ovaştan gla vrao ba jovra. Peş Kafkazi cangi 1865 mina sori, tahriban 5000 Çeçenna xizon ovaşte ba Osmanlı İmperya. Ba harokoti voteda bin muhacirati. Bu umrujna roji çakuç kardakason pevatmonon taşkil kardidan ç Türkiye, Suriyan, Yordanya, Çeçena diasporon. Իմինայան դմինա չեչենի ճանգոն բա պեշտա խայլի չեչեն բեշե շե բա գարբի ավրոպա մամլակատոն, բա թրկյայան արաբի մամլակատոն։ Համան չեչենոն աշմարդ խայլակի զիոտ բե Հուսիա ռեգիոնոնադա։ Ակսար սատնա գավխասշնոսոն ժիգոհիսո Բվաղթադա ջուրբաջուրա վայնախա ոզոդա ճամյատոն սաբասո բեդաբին բանդադիմոն։ Դեմի պարալել վաղե բեդա իսլամի գաբուլ կարդը պրոսես։ Ըմ պրոսեսի մհում ահամյատշբե չեչենա խալգի բադարհալ ռասյադա։ Ալիմոն դլադա ժիգո նազարան հստե չեչենա էտնոսի օֆայի վաղթի հախադա։ Մասալան շնիրելման հիսոբ կարդիդակի չեչենոն գրդ սաֆարբարբ է վաղե բա վիստմինա ասրադա։
Аммач чеченон асос лесте, яне шарги вайнахи этник группон, ча джумлауч нахчи ровме хестеше хавхазада вей гадимат харах. Чамар ужонада хайли чатине чечене халги бадар хал расяда асос ба вайнахон хамма этник группон хам бандонада, хаман панияда. Тарихи географиян иктисоди джахадо баянда мейл карда вайнаха озода джамяти динамик ассимиляция процесс бай сабаббеки висти имена асрада хасте сегла мосира вайнахи халх. Бис-бисон ингушон ян чеченон. Амма тосай хазо хавдамина сори инглоби алимон де йола асоси хисоб карде дабин ки чавон арада хар джура бахшпо шартие. Чум чко моляти этиборан авон хамма игла халгин. Чавон джо-джо пон гавхази тарихи шариоти худжубато майян мануада таджрид баан яндаку. Чеченон маншаян чавон тарихи сафтана мархалон проблем тосайса гирд бегули ниян мубохисайнае. Демиан жиго чавон кобасони шарги гавхазиян гадим яда ханян геша заминонада чавон сабасобе гирд бармалая. Базне беки прото вайнаха тобион за гавхазияо ба гавхази кобасон кучишон карда, амма чкали алимон габул карда, че миграция вахтян сабабон фарзия фаяда манда. Тесегла версия хасте ба ахада. Иминнани чеченон ба кобасон, яне ба гирджистон, кобасони гавхаз куч карда хуритон певатмонони. Деминнани чеченон шумери районада, яне ру даджла кануада ба заминонада жия бумия халги певатмонони. Пешна соронада машур шархшнос Игорь Дьяконов фаол мшхол беда бе де нахи дегстони ян хурити урарту звонон арада пебемонон пайдо карде. Бфонада ба майдон бешеч хурити урарту ермани ян чеченон де ингушон генетик авлодати мумкюн бе хахада хипотез. Чечена звон айде ба кобасони гавхази звонон нахи каша. Ав Певлое асосан Чеченистони республика даян Дегстони районон Хасавюртада, Новолакада, Казбакада, Бобоюртада ян Гзельюртада. Хамченин Ингушетияда ян Русия Федерация джо региононада, Чайо Гирджистонада, Гысман Сурияда, Йорданияда ян Туркияда. Адаби Чечени звон бадархал раса вистмина асрада. Навышта чечени звонада тоса и хазо навса виста пенч минасори араби алиф бо сапебе. И хазо навса виста пенч и хазо навса сива хашт минасоронада латни алиф бо сапебе. И хазо навса сива хашт минасори ку жигоша уруси алиф бо сапее. Чечени звон чеченистони республика довлати звоне. Чеченон вейни айдин ба сниати шафи мазхаби. Суфи ислам чеченон длада мвжуде дгла таригати, яне нахшбандия ян гадирия да формада. Авоныштану бада бахшпон ба калиджо хрда дини группон. Де дини байджо ба чеченон йола ахамията шесте конахалла номада этник маджалла. Чеченоныштан бувамандин ки конахалла харгла мерди мусульмоне авия гейри мусульмон, Гатегри универсал маджалая. Шико хисоб беда ки харгла диндора одами яншта халги лоиги назва манави нормон хамма аксбан б маджалада. Этник маджала конахалла шакни ки де хала аланон вахтада хистбе. Чу маджала гадимати хахада хабадудан конахи яне лоиги на инсони халги гахрамони култивей вея параллелон де ан гадима нарти епоси. Саломат бмандан. Хдо комагон бубу. Эчми фархан, эчман тори, но меланкон, бакшнаби, калан каралан колан кон.
Ложи, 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 ложи,